Hei tā tētahi mātanga rangahau I te reo Māori, ko tā te kāwanatanga whakatau kia kupu reo Māori kore ngā pukapuka mā ngā tamariki e 5 tau te pakeke, ka aku tō ke I tā taua whakatipuranga ako ki te pānui. Hei tā tētahi pūrongo nā te tāhuhu o te mātauranga I puta te whakatau nei I Erica Stanford I te rātau, arā kia ātara huiti atu ngā kupu reo Māori I ngā pukapuka e kia nei ko Ready to Read Phonics Plus. Ara kia kaua ngā kupu pēnei te puku me ka pai e kitea. Hei tā tētahi o ngā pauako matua o te wharewānanga o Wikitoria a Awanui te huia, kāore he rangahau ko tahi e ki ana ka whakarauru te reo Māori I te whanaketanga o te tamaiti ki te pānui, manohi anō he huanui ke ka puta ki te tamaiti I te kite me te rongo I ngā kupu o ngā reo maha. We're actually creating damage where this is an opportunity for our tamariki to experience Te Reo Māori in normalised ways, which we can see have massive positive impacts on children's learning. Kia hatia, hei tā Stanford I te hōtaka Q&A I te tīmatanga o te wiki nei mā te pēnei ka pakari ke atu tā te tamaiti ako ki te whakahua I te reo ingarihi ia e ako ana ki te pānui.